To, neli ahin pen ta kethan unji ke avelo, minute 4, 5 bak than ikpo. Pini jasemet ke ining cheparong amei apot jo, lasi aphan kaprek kachethan un nanglo. Puvoiphit sita. Pini ilitum Socheng ahomosti, lapen Hamren ahomosti, ilitum ko pangrumpet pen api asini ta kapamei pon along, mei chari pon, mei ahemphu kehai, pen dak nangkachetongdun rong asar pen kechenglo, dak nelitum song along, dak Socheng ahomosti pen ameiphu kehai Teron Sangho, lapen rapchun abang kehai Timung Sangho, pen nelitum dak Hamren ahomosti along pen rap kehai Keningson Ronghang, pen ha Kopili pen abang rap kehai Bikram Rongphar pen kechenglo, pen dak nangkachetongdun pi asini along kejapon kethe keding atum pen kechenglo, dak nangkachetongdun nepi nepo aphurun pen kechenglo, dak riso nimso akemang phar kedo-an aphan aphrangsi lam ethebet jaije aphrang neli ning aklongsi pen nangtum aphan kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Mo pen athepi alam kepu alangli Ronghang Sangho tha pon-etlo, hala helo acholo. Athe ke ilitum avote ke chiruiredet, lahelo, jasemet ili ning chibi nangji abang lahelo. Hala Arleng Garlu pu la batpik ke lake, hali un lang bang theklo mati. Oh, arlu arlu mat nangchitut sor pu ason ta lake, un lang ma un-elo ma ho pu charjume he. Sita non ke batlok lang ke lake, un lang ma pu charjuje thai avelo unpo lake. Kengkam isi ta chiruire lang, vote epak ta ilitum ingbobe lang pulo tangte lake kehaiji lapen ke-unji pu angtheklo. Neli kaningje ajut dingpiklo laso alam. Lapen laso alam ningje pen non ta angthek ke chetheklong-etlo. Non ta angkangpi langdamlo pulo tangte ha NC Hills pen kadokave avote pangrumlo, ong ke ong munaklo bang. Te puvoiphit sita ilitum ahomosti homosti jongsi langlo pulo tangte lahelo kente jo. Socheng ta haidetlo, dak Hamren ta haidetlo. Hala pu Nilip pen kechenglok Sarupathar pen nanghaidetlo. Lapen non abang ke Hamren lapen Socheng ahomosti atum sita kamatha nangji abang lahelo ho. Hai ke haidetlo. Sita kosonlo kehai nangji ke, halaso alam chethan nam nang. Neli nangthanpo, Nilip ahomosti pen Sarupathar ahomosti along kehai ke lasonsi kehailo ho. Hala kaprek non pudamlonang BJP, Congress, ASDC, GSP lapen hala NOTA pu dolang. Jok aphan ta ning dokde pu ke, atum dolang mati di NOTA pu ke. La MP thur Sarangbong an ke inut aphan ta ning dokde pu atumlo ke di la NOTA pu atum ke. Lasi NOTA, ASDC, GSP, BJP, Congress. La kedokave party atum chingrum thai ta APHLC aphan phodundelang haladak Nilip along ke. Hala abang e kehai par-e phat pu pudam melo ke di. Kehai ke par-e pamelo lake. Sonsi Sarupathar along ta la ilitum APHLC atum lapu-an si avote kelonglo. BJP, Congress, ASDC, GSP, NOTA atum chingrum thai ta nangphodundelang pu abang. Non dak ilitum Socheng along abang ke suri isi, laso angbong pensi itum abang ke lead lo. Di, lasi mesenlo, mepik alamlo. Ta non ephrang kabor-i nangji abang lahelo, amo pen asonlo. Hala kaprek atum chingrum thu thai sita, ilitum non nangphodundelang pu-an baklo ilitum ta. Non kabor-i thu nangji abang ke. Lahelo don marli atum neli ahin pen athepi alam kethan ponji ke, lapen kedamtang ha 2019 pen ihin, ihin, ihin mei meeting kadokave dun thailo, lapen rat ko-ansi cheto ma, ko-ansi chingki chethan ma, chelang thai, chelin thai pen. Arnisi bak ta non aphong ke ilitum haivekji pu ne guarantee chipidetlo pu ke pu hai abang avelang. Muthe ke-unji aphan ningthelo pusi itum elam abang ke laso angdeng si dolang. Seta non MLA election abang ke anghoi pho doji, lapu West mate Nijang anatthu pen loksi hini doji. Ahomosti MLA banghini dopo. Kethak ke Amri pen Rongkhang pusi kethaklo he. MLA anghoi hini dopo. Lapen kadokave pangrumpet pen ke pho dopo. Lasi la pho angbong pen kehaiji ke isi ke sose tema. Seta hala isi abang ke guarantee pu itum chipi melo. Isi anghoi abang ke haivekpo pu abang a guarantee pu do ke di, la abang itum chipi unpo. Laso kachipi unji abang ke ilitum kadokave kabor-i alongsi dopo. Lake hala chokvekpo pu amat hala thengpi arong along aber mejang tang abang kalilo he. Bor-i nangpo, mejang tang de athe nangkloklo, chulik nangkokpo. Lasi non ko-an ma kabor-i neli ke pulo. Minute pho chok ale jo. Pulo be. Neli puji pu abang ke kedamtang ko-an ma kabor-i non la-an sose bor-i thunang. Neli ahok ahak si pulo la-an sose pulo tangte itum chilin nang tu chu kedamtang ko-an ne kabor-i ke. La-an sose bor-i thunang. Ko-an la apor chipi ke, la-an sose apor chipi thunang. Athema non ke athe kecholongpo ke ante. Lasi bang kipu, hala sai keklem ta, katiki ta, hala amo peng kedokdok ke keklemji ning hangthu muchot ti pu ke ante. Oh, keplengpo jo pu he, laso ning kacharong dodo mati. Oh, ma kali mati, keklem cheng ke aini lai mati. Pu klem mir, pini ok rengno si. Seta mo amo plengpo dokdok ahut lo tangte, ining arong muchot. Lasi non ta itum ta kehaiji angdeng kelelo, keplengpo apot itum ta ining arong chipi muchot nang, arong aji pen klem nang, chunvekpo chokvekpo lake. Si jok ta prat nangne, ilitum dothip nang, la-an kachepaduk tangdet apot, ilitum athe ta cholongvekpo lasi pini. Labangso apor ahut kadokave rat aphan neli ahin pen tame lamthe si choro tunglo, Mohet Teron tanglo pusonsi kadokave aphan ta lamthe pensi choro thekchotlo, thangnat ta pi pajirlok mo ave, pevoiphit sita ilitum kadokave ta ning ding rappetlo, chokji, chokji, chokji nanglepo, chokpo pu laso kachonghong. Ning ding rappetlo. Lasi kadokave aphan choro lapen methang methang lapu choro ponbom dambom nang lapen keplengvekji aphan ke arni dingdelo apotsi kadokave ta thirthip pen dolonang pu choningri choninglak si pini nangtum kadokave aphan choro si neli lamthe ta ingtonkoklo, kardom. Choro lo, alohi atum pen jumesen jumesen alam kethan pen aparjupon thek apot, lapen mai kachoro abang ke lapen lo, kadokave aphan ta choro lo, lapen kebi kethe, aklimang phar atum nanglamthe karjudun pen apor kachepidun thek apot, kadokave aphan ta choro lo, lapen rat angno lam kethan atum aphan ta neli ahin pen choro lo, alohi atum aphan ta neli ahin pen choro lo, lapen kadokave dak kedo sar atum aphan ta choro lo, lapen kedang lo ketun kedang atum aphan ahui ta neli ahin pen choro lo. Lasi ilitum non mai abang ke kejut lo, mai jutdetlo te ilitum bang dak kethik pon do, tamari san chora phrui nang pu. La ilitum mai jutdetlo te sop kadokave ta chora phrui longpo amat non eson ilitum akenangsot abang ke lahenlo, ilitum kehai ining karong kachipi nangji. Kadokave arjap sar lapen lamthe, slogan kehang pen ilitum mai kepajut ponji aphan ta neli ahin pen choningri ponlo, kadokave aphan ta arjap sar pen slogan hang pen le ilitum amei abang ke pejut pon lonang. Mai slogan hang pon si, slogan kehang ponji abang ke neli ahin pen la. Ilitum Hamren Town Area Committee a President alangliphan si neli ahin pen apor si pon alangli si. Alamthe kethan abang strong muchotji. So lasi ilitum akemang Hemprek kangthim longnangji pu pen itum longlelang. Lasi ilitum aseme dokok, lasi ilitum aseme abang ke deng nangkokji athe itum khei along ke pharman si karjap pina pusi chengpon lonang. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. APHLC hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Habe Pinpon long live. Long live, long live. Rong Asar long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Chokikpo, kadokave ta methang methang kangni adim chesik pen pen kecho kejun angdeng le chengpon philo na. Mai abang ke kepra dek. Oh, non kedo lake neli dak Hamren homosti alongsi do. Lapen PS atum pini dak Hamren along haidet pu pensi ding keparong lo. Dak Langsun along.